¿Qué onda? Bienvenido a un tutorial más de Trance Music Tips. En esta ocasión te voy a mostrar un bajo, se llama Bass Hoover. Suena fuerte, suena potente. Te lo aconsejo, si no sabes cómo encontrarlo, bueno, aguántame tantito, te voy a mostrar dónde. Mira, vas a ir aquí al signo, tiene aquí el signo de más, le pinchas ahí, vas a dejar libre lo que es canales, lo primerito, déjalo, no te preocupes de eso. Vas a entrar a Synthesizer, hasta aquí abajo donde dice Super Sam, mira, 1, 2, 3, 4, en el quinto, ahí le pinchas. Ups, perdón, vamos a ver, vamos a corregir tantito aquí. Ok, vas a ir aquí donde dice Super Sam, y estamos ahí en los archivos. Te vas en el primerito que dice Bass, 1, 2, 3, 4, en el quinto, si ves, ahí está marcando. Suena porque estoy tocando ese canalito con el dedo. Todo suena. Ese es el Bass Hoover. Para que quede grabado en tu ventanita donde vas a hacer tu música, tu bajo. Donde vas a hacer tu nuevo proyecto, pues nomás le das a la X y automáticamente ya queda. Si ves, ahí está. En este caso ya lo tengo, así es que lo voy a quitar para que entremos en acción. Es aquí donde lo tengo. Suena un poquito diferente, ¿por qué? Porque ya le agregamos algún efectito. Para que agregar efectos, pues abres aquí la pestaña que está en tu teléfono en la mano derecha, esta flechita, ahí se abrió. Yo le agregué nada más lo que es un efecto, un multi-FX. Vamos a reverbiar, si ahí está. Y una gráfica de ecualización, yo lo dejé así para que escuches lo bestial que suena, pero ya tú lo puedes manipular a tu gusto. Lo primerito, así lo dejé como está. Únicamente me fui a lo que son los filtros para manipular lo que es el cut off. Si no sabes cómo hacerlo, chécate el video anterior que subí, es referente a cómo automatizar el cut off y te va a ser de mucha utilidad. Bueno, vamos a dejarlo correr para que escuches. Te aconsejo que te quedes hasta el final para que veas y escuches lo fuerte que suena. Y además, pues fuimos haciendo variaciones con un rolling bass para que vayas viendo las diferentes maneras en que puedes hacer un bajo. Antes de empezar, te aconsejo que si quieres seguir recibiendo y viendo videos de tutoriales de música en FL Studio Móvil, no olvides suscribirte o hacer un comentario y, por qué no, un like también. Así es que allá vamos. Bueno, eso sería todo. Gracias y hasta la próxima.